Katrino Mingalago, Chisi, Tato Mingala, float down, Paligo, Yusoban. Yang Mingalan Dwada, Saint Dientu, Tadiwaka. Totanam Nadi Gisandi, Ata, Tinkin, Sa Mingalam. Devi Dam Deva Devina, Taba Papa Wina Tanam. Taba Loka Hitataya Mingalam, Tam Panamahi. Eva Medu Dam Ekam Tamayam. Bhagavata Vatiyam Uyarati. Zeta Vani Anata Pendikata Arami. Atako Inyadara Devata Abhikandaya Ratiya. Abhikanda Vana Kivala Kapam Zeta Vanam Opa Tetawa. Yena Bhagavati Nupa Tengami. Upa Tengamitawa Bhagavandam Abhiva Tetawa Eka Mandam Atadi. Eka Mandam Tita Ko. Tadivata Bhagavandam Gataya Isabati. Bahudeva Manota Sa Mingalani Asendayom. Agen Kamana Totanam Yuhi Mingala Motamam. Adrivana Sa Balanam Pandita Ninsa Trivana. Uza Sa Buza Niyanam Etam Mingala Motamam. Badiru Badita Vato Sa Bobe Sa Gata Bonyata. Adat Lama Panidi Sa Etam Mingala Motamam. Bahoke Sensa Tripensa Winayosa Tupe Kido. Lubadida Sayawasa Etam Mingala Motamam. Mahada Bidu Upatanam Bota Darata Tengaho. Anagula Sa Kamanta Etam Mingala Motamam. Danim Sa Dhamma Sariya Sa Nyatakanim Sa Tengaho. Anawazani Kamani Etam Mingala Motamam. Arati Virati Papa Mizapana Sa Sanyamo. Abamado Sa Damitu Etam Mingala Motamam. Karo Sa Nivato Sa Santuti Sa Katinyuta. Kalina Dhamma Tavanam Etam Mingala Motamam. Kanti Sa Dova Sa Tata Tamananan Sa Datanam. Kalina Dhamma Sa Kisa Etam Mingala Motamam. Taposa Jama Sariyan Sariya Tisana Datanam. Nibbana Tisi Kriya Sa Etam Mingala Motamam. Bhuddhata Loka Dhammehi Saitam Yata Na Kambati. Ato Kangurazam Kemang Etam Mingala Motamam. Eta Dikani Katawana Sabata Maparazita. Sabata Tutengi Sandi Tam Titam Mingala Motamam. Mingala Tautam Aro Jataya Vorakatu. Mingala Tautam Andraya Vito Danataya Vorakatu.